Allinchamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasi runamasi no walejlla kashani qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa residente nisqata imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runata suscriptor pasutin campero boricua payraykus qhawarisun kay residente nisqata. Ñawpaqta pay takiq kay residente kay calle 13pi sumaq takiy runa chay calle 13pi kariq. Chaymanta qallarin sapitan takiy chaymanta pacha sutikun residente nisqa. Pay allin kallpayuq takimun kay género urbano. Chantapis pay ancha kallpayuq sumaq takimun tukuy laya takiykunas kay sociedad imaynachus sociopolítico cultural nisunman chaykunasman takirimun sumaq yachayniyuq ñawpaqtaña qhawarirqanchis kinsa takiyta tawa takiyta hina paymanta chanta bloqueamuwanku ichapis kaytapis bloqueawanqa may yachanichu noqa qhawarisaq imaraykuchus noqa munani uyariyta kay takiy sumaq takiy chayraykus apamusaykichis qankuna qhawarinaykichispaq yachanaykichispaq imatachus takiriwasun paynin guerra nispa takirenqa eh? Kunan parlarish Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante residente a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Campero Boricua, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de residente. Solamente espero que no me bloqueen, porque ya saben, todas las canciones de Residente, Abel Pintos y de otros artistas me han ido bloqueando, no sé por qué. Yo sí sé por qué, pero ustedes espero que también se lo imaginen. Yo creo que se lo imaginan el por qué, pero bueno, la intención es seguir reaccionando, lo único que espero es eso. También ustedes saben que Residente era ex cantante del grupo Calle 13, donde cantaba con Primo y su hermana, ¿no? De un grupo también bastante conocido. Después que empezó a cantar como solista en el género urbano, ustedes muy bien que tiene una carrera excelente porque él canta a tanto sociopolítico y cultural, se puede decir, él siempre concientizando a la gente en su forma de expresar y todo siempre ha sido claro. Como siempre, para muchos queridos, para muchos queridos y odiados también, dependiendo a la situación, este mundo es así, ¿qué le vamos a hacer? Lo importante es seguir aprendiendo. Es un cantante que ha tenido casi como 28 Grammys, un reconocimiento muy grande que ha logrado él, pese que en su país no podía cantar durante 4 años, muchas cosas le pasaron, ustedes saben. Y aquellos hermanos puertorriqueños yo creo que saben más que yo y que muchos de ustedes. Me gustaría que comenten en la caja de comentarios porque ya hemos leído varias veces su biografía. Yo creo que los hermanos boricuas, como se les dice a los de Puerto Rico, saben más de Residente, de su historia, de todo eso, pues comenten en la caja de comentarios para aquellas personas que coincidan con esta reacción tengan una buena información, ¿no? Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a ver la canción. Dice Guerra, Residente, video oficial. Guerra en sí sería Wayk'anakuy Tinku en quechua. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción, voy a opinar. Espero que mis opiniones no lo bloqueen, pero yo siempre lo que siento y pienso lo voy a decir, no me voy a callar por mucho que me bloqueen. Esperemos que no. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa sumaq kay takiyta chaskista apachimuwaychis chayman hina noqa ñawriytawan tukuy ñawrinqanku qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawayta kay wayk'uytinkunata. A ver, qallarina. Подателю, приди, вселися в ны, и очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша. El inicio es como si fueran las canciones que se hacen en las iglesias, ¿no? De cuando van a enterrar a alguien. No sé si se da cuenta, ese tipo de canciones se celebran en la iglesia. Yo creo que ha iniciado con eso porque está un soldado y se persina, ¿no? O sea, besa la foto de su hija y se encomienda a Dios. Eso es lo que normalmente hacemos todas las personas cuando sentimos miedo. Y es por eso que pienso que ha puesto esa canción. Es muy fuerte. Noqa nini, llaqta masis, imaynatachus kay willka wasispi takinku kay runa wañuqtinku velorio iglesia willka wasisman apanku runa wañusqata bendicinankupaq tukuy kurawan chay imaynatachus takinku chay hina qallarin kay taki. ¿Eh? Imarayku kay soldado niapis wawanpata llimp'in much'arikun Wiracochaman sonqonwan almitanta imaniyman wakichikun nisunman, ¿eh? Chayman hina kunan imatachus ruwanqa qhawarinallapuni. Yo te miro y mi rabia. Eso, por ejemplo, ese ruido es como si fuera los timbales de los hermanos africanos y el grito de una mujer, pero con la música es como si lo hubiesen alargado, no lo sé, pero es mi sentir. Es como si fuera esta canción va a ser de muchos lugares, no sé por qué siento eso, porque hay una mezcla. Aparte de eso, lo que está enseñando es algo muy fuerte, no solamente para la vista, es para todos el sentir de un ser humano. Noqa nini, llaqta masis, imaynatachus kay taki takimun imaynatachus kay runamasinchis Afrikapi qallarinku cajaswan takirinku warmi takirinmanpis waqasanmanpis hina chay kay takin hina aysasanmanpis hina chay taki imarayku ancha llaki chantapis rikusanchis imaynatachus chay soldado uj wawitaman ancha apuni llaki chayta rikuchimusan chayman hina kay waykhunakus tinkunqanku kunan qhawarinallapuni. Usar la boca y mi furia se come a la gente porque muerde aunque no tenga dientes. El dolor no me causa problemas, hoy los dolores recitan poemas. El mundo me lo como sin plato, el miedo a mí me limpia los zapatos. El fuego lo derretió y las pesadillas no duermen porque piensan en mí. Hoy puedo ver lo que el otro no vio y los pongo a rezar aunque no crean en Dios. Hoy las lágrimas lloran antes de morir y a los libros de historia los pongo a escribir que le tiemblen las piernas al planeta Tierra. Hoy yo vine a ganar y estoy hecho de guerra. Sabemos muy bien que hay países que están en constante guerra desde muchos años, como Siria, Libia y Yemen y otros países de Sudáfrica que siempre están en constante guerra. Y hoy en día empezaron otras guerras. No solamente hay guerras con armas, hay guerras de todo tipo, hay biológicas, hay psicológicas, hay de todo en este mundo y nosotros estamos perdiendo. Pero las guerras yo creo que no es una forma para ganar a una persona, porque es para, más lo contrario, es para fortalecer. Pero pese a eso, esta canción no es para que la gente levante la arma. Es para concientizar, para promover paz entre nosotros. Porque no sirve de nada que no sirve de nada, porque si vamos a seguir haciendo eso, ¿quién va a habitar este planeta? 2, 3, 4 personas que van a querer levantar un mundo mejor. Sabemos que la gente se tiene que mezclar en diferentes culturas, porque si se mezclan entre hermanos, se saben qué enfermedades vienen, de malformaciones, o sea, que no se puede, que no se puede. Nos hacen tener miedo, sí, pero no nos van a ganar, como se puede decir. Tenemos que ganar con el pensamiento, con el estudio, con la unión, que es lo que yo siempre digo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun, rikuchimun ancha llaki. Chantapis nini unayña yachankichis qankuna wakin llaqtaspi kay Siria, Yemen, Libia chaykunaspi guerras unay. Kunan kay pachapi watej wakinkunas qallarimunku kay wayk'ukunasta tinkunankupaq. Chayman hina mana chayllachu kay wayk'ukunas. Tiyan wayk'ukunas kay t'ukuyninchiswan wayk'ukunas cibernéticos kay imaynatachus kay internet tiyan tukuy laya wayk'ukunas tiyan kay tinkunapaq runanchis runakama. Noqanchismanta mana kay wayk'ukunas atipawanchismanchu imarayku. Si tukuy runasta wañuchiwasunman chayri phisqa runalla kanman chay kay pachapi. Chay phisqa runamanta wawas kanan tiyan. Imawan pi llank'anqa pi mikhuna haywanqa chaypaq llank'ananpaq wawa kanan tiyan. Mana wawqikamallachu tantakunqanku, qankuna yachankichis wawqikama tantakuqtinku wawasninku mana sumaqchu rikhurimunku kay kawsayman. Waj hina rikhurimunku unquyniyuq tukuy ima. Mana atinkuchu atipanata, ma atinkuchu atipayta ninman kay runamasinchista. Noqanchis atipananchis tiyan wakichikuspa, qhelqaspa, tantakuspa, sumaq t'ukuywan ñawpaqman rinapaq. Chayta runanchis tiyan, kunan qhawarinallapuni. Y hecho de guerra, y estoy hecho de guerra, y estoy hecho de guerra, y estoy hecho de guerra. Y lo pongo a rezar. Y lo pongo a rezar. Madre mía. Wow. Ay, no sé qué decir. Es muy fuerte solamente ver las imágenes. Imagínense en vivo, en la realidad. Muchos niños, muchas familias. ¿Qué estamos haciendo? ¡Guau! ¿Qué están haciendo? No sé, la verdad. Espero que el Residente con esta canción haya concientizado a mucha gente que todo lo que está pasando no solamente afecta a esos países, nos afecta a todos, porque todos en cierto grado dependemos unos de otros. No solamente dependemos de un solo país, dependemos unos de otros. Imagínense los pueblos o las ciudades que no tienen suficientes ingresos, como esos países que en constante guerra, como otros países que no tienen ingresos, quieran o no, de otros países llegan céntimos o lo que sea. Imagínense si no llega más, imagínense que con todo lo que pasa, la tierra se vuelve estéril, no produce nada. Va a haber más hambre, va a haber más de todo. No quiero imaginarme, pero yo no sé qué es lo que están haciendo, no lo sé. Pero Yo creo que la vida tiene más valor que cualquier otra cosa. Noqa nini, llaqtamasis, ancha ancha ñak'ariy, ancha llakiy, ancha phutikuy noqapaq. Imarayku kay videollay imaynachus kanman chay llaqtapi, imaynatachus kawsakunku sapa p'unchay hina, mana imayuq, haqay laduman kay laduman ayqekuspa mana wañuchikunankurayku. Imatas ruwashanku kay runas qolqerayku, atipakunankurayku wakin runasta? Mana noqa chayta hap'iy atinichu, maypi mayk'aqkama hina kanqa kay kawsay. Manachu wawasniyuq kanku? Manachu imataqa ni warmisniyuq? Imarayku hina ruwanku? Mana noqa chayta mana atinichu, kay sonqoy ñak'arikun. Hinallapuni kaqtin kayqa astawan kanqa yarqhay, wañunqanku astawan runas. Noqanchis tantakunanchis tiyan mahinachu mahina kawsay kananpaq. Ah, qué fuerte. Vamos a seguir viendo. Soy el boquete que dejó la bomba que cayó, lo que fecundó la madre que me parió. Desde que nací soy parte de este menú, porque yo llegué al óvulo antes que tú. Soy la selva que corre descalza en el medio del mar, sobrevivo sin balsa. Soy el caudal que mueve la corriente, los batallones que chocan de frente. Mis rivales que vengan de a dos, hoy ni siquiera los truenos me alzan la voz. Soy tu derrota, tus dos piernas rotas, el clavo en el pie que traspasó la bota. Soy la estrategia de cualquier combate, hoy se gana o se pierde, no existe el empate. Soy las penas de tus alegrías, la guerra de noche y la guerra de día. Guerra de noche y la guerra de día. Guerra de noche y la guerra de día. Uy, Dios. Esto sí que es una cruda realidad, pero muy cortita, ¿no? 6 minutos, lo ha comprimido 6 minutos, toda una historia de muchos países. Las canciones también es una mezcla de muchos países, no es una sola canción, no es un solo ritmo, todo lo que está contando es grande este artista. Yo lo único que puedo decir es, espero que ustedes en algún momento no simplemente valoren lo que él hace como artista, sino valoren las ideas que tiene, las ideas que quiere dar a aquellos jóvenes que quizás no están conscientes de muchas cosas. La vida loca, la vida loca. Aquellos que dicen la vida loca, pero sabemos que no es así, ¿no? Uf. Noqa nini, llaqtamasi, qankuna uyarinkichis tukuy nimusqanta. Kay hina kawsay llaki noqapaq, imarayku hina kawsanchis? Noqa tapukuni chaytas. Kaykuna sapa p'unchay hinata kawsakunku. Imaynachus kawsayninpis ancha ñak'ariycha, llaki, kunan uyarina. Guerra de noche y la guerra de día. Guerra de noche y la guerra de día. Y lo pongo a rezar. Sin darle un balazo a la guerra. Le dan miedo los abrazos, la guerra. Con camuflaje se viste, así nadie ve cuando se pone triste la guerra. Pierde toda su lucha cuando los enemigos se escuchan. La guerra es más débil que fuerte, no aguanta la vida, por eso se esconde en la muerte. Qué fuerte lo que dijo y es bien claro. Por eso yo digo, abrazos, más amor, más de todo, más unión. Eso es la debilidad de la guerra. Pero mientras nosotros estemos separados, más odiados, más racismo, más clasismo, la guerra siempre va a ganar. Ténganlo por seguro, o sea que ya saben cuál es la solución. Espero que lo hagan. Cómo duele. Me duele mucho. Wow. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis kay takiy runata, kay wayk'ukuna atipanapaq qankuna yachankichis khuyakuy, munakuy, qhasi kay, tukuy ima chayta tantakuy, tukuy ima chay ruwananchis tiyan atipanapaq. Si noqanchis sapa uj t'akanakusun, sapa uj chiqninakusun, rimanakusun, wayk'anakusun, mana kusachu kanqa. Que kay wayk'anakullapuni atipanqa. Machay munaspaqa noqanchis munakunanchis tiyan. Runa masinchista yanapananchis tiyan. Ancha llaki noqapaq. Qhawarina, tukuchina qhawayta, sino waqallasaq. Y los pongo a rezar. Y los pongo a rezar. Aparte de eso, yo creo que esto ha sido realizado en un, no sé, en un refugio de donde están todos los que están siendo protegidos de la guerra, donde han llevado de la guerra, no sé. Pienso que es así porque hay tanta gente ahí, la gente que ha sobrevivido a la guerra, aquella gente que sigue adelante. Creo que es eso, no lo sé. Aparte de eso, algunos artistas, actores, mejor dicho, reconozco a algunos actores españoles que han salido, pero el papel que han hecho es muy importante para transmitir todo lo que está pasando, lo han hecho muy bien. Los niños, ay Dios. No sé ustedes qué piensan, pero yo lo único que puedo hacer aquí al ver este vídeo es, ya saben, lo único que digo al residente es un crack por hacerme llorar, por transmitir tanto dolor y al mismo tiempo por concientizar que necesitamos mucha empatía entre todos nosotros para que haya paz. Espero que ustedes también piensen un poquito más en los demás, no solamente en uno mismo. Noqa nini llaqtamasis kay maypichus rikushanchis kay video kanman uj wasis maypichus chay guerraman apanku uj hatun wasi hark'akunankupaq tukuy imarayku chay chhika runas kashanku. Chantapis paykuna lluqsinku videopi, chaymanta lluqsillankutaq kay actores kay españoles riqsini wakinkunata sumaq ruwamunku chay video sunquman pacha chayamunanpaq. T'ukurinapaj, tukuy qhasi kananchispaj kay pachapi, amataj tinkunapaj, amataj maqakunapaj, wayk'akuna manaña kusachu. T'ukurinanchis tiyan runa masinchispi yanapanakuna sumaq kawsay apanapaj. Chayta niriyman, qankuna imatachus t'ukunkichis nimuychis, kunan tukuchina qhaway. ¿Sabe por qué la revolución pone aquí? ¿Por qué pone un libro? La revolución es la educación. Sin educación no hay cambio. Es por eso que muchas veces yo digo, es importante prepararse. Es muy importante, porque sin eso no va a haber cambio. Sin unión, sin educación, no va a haber cambio. Uf. Qankuna rikushankichis kay saqata llaqtamasis kay revolución kallpachana, kay yachayta, ma yachayuq mana nimapis watej kanqachu, kikillanpuni kanqa. Waj sumaq kawsay kananpaj yachananchis tiyan qhelqayta, ñawriyta, chayman hina yachaqakuspa sumaq ñawpaqman risun. Tukuchina, Ay, gente, espero que les haya gustado, pero yo no quiero decir más nada. Lo único que digo, voy a dejar el link del presidente para que ustedes vayan a su canal, a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también al presidente. Ya hemos visto bastantes vídeos, yo ya tengo ahí, pero lamentablemente algunos me han bloqueado, otros no. Y si bloquean, ya saben, voy a intentar subir a TikTok. También estoy subiendo de Abel Pintos poco a poco y ya cuando termine de subir les avisaré. Noqa nini llaqtamash kay qhawarikunchis. Noqa saqesaq kay link, kay canalninman residente qankuna rinaykichispaq, qomunaykichis munani nispa, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay taki runatapis. Hinallatataq mana bloqueawaqtinku noqa wicharichimusaq TikTokpi, imaynatapis uchkitaman uchka wicharichimusaq, chayman hina willasqaykichis. Kay kamalla allin pacha llaqtamasis waq video kaq.